Hai teman-teman, selamat datang di channel Jajanan Unik. Wah, banyak sekali nih teman-teman jajanannya, bermacam-macam. Ada Yupi, ada Ciki. Wah, ini potato bee teman-teman. Kita kenalan satu-satu ya teman-teman. Ini Suki-Suki Oishi. Ini renyah loh teman-teman, enak sekali. Ini ada Hello Panda coklat krim. Ini ada Momogi snack nugget. Ini Ciki penasaran dari telur asin. Ini kaci-kaci. Ini sip bite rasa coklat. Ini potato bee. Ada lagi. Ini Mikako. Mikako kriuk-kriuk, makanan ringan. Ada lagi, wah ini Mikako snack, rasa mie goreng. Ini coki stick, coki-coki. Ini suki-suki oishi. Ada lagi nih, ini surasa mini. Wah, ini cup-cup, wow. Ini tenggo rasa vanila. Dan ini nabati wafer. Dan apalagi ya? Wah, ini beng-beng coklat. Lanjut, corn snack 2 rasa. Dilanjut, ini kelapa krim. Ini Yupi. Dan ini Yupi Big Burger. Dan ini Next Noir teman-teman. Wah, ini kalpa coklat kelapa. Ini kacang kulit, kacang garing, 2 kelinci. Ini Tenggo, rasa stroberi. Dan ini Milkita, Milky Pop. Dan ini Milkita rasa coklat. Ini Geri Walut, Tenggo Walut teman-teman, coklat. Apalagi ya, wah ini sip dan nabati sip. Ini lollipop Milkita. Dan ini permen lollipop juga teman-teman. Ini Yupi berbentuk kentang berwarna kuning. Apalagi ya? Ini jelly gummy berwarna ungu rasa anggur. Yupi Star, Yupi berbentuk bintang. Yupi Burger Mini. Ini Cannonball coklat kunyah. Ini Kokorama, ini wafer. Ini wafer krim migi-migi. Oh, ini Yupi Burger. Dan terakhir ini Milkita Strawberry. Wah, banyak sekali teman-teman, beraneka ragam jenis jajanan. Teman-teman udah pernah beli belum jajanan seperti ini? Ini banyak loh di warung, di Indomaret, di Alfamart. Beraneka macam ciki-ciki. Teman-teman suka yang mana nih teman-teman? Ini kelapa krim, teman suka. Kita buka ya. Kita coba lihat bentuknya. Kita lihat bentuknya seperti apa. Ini seperti cookies, ada isi vanila di dalamnya teman-teman. Rasa kelapa ini teman-teman. Ada berapa ya isinya? Duh, agak susah nih teman-teman ngeluarinnya. Wah. Isinya ada 4. Ada 4 teman-teman. Oke. Wadidaw. Shalalalala. Ini cup-cup teman-teman. Cup. Wow. Kita coba buka juga ya. Cup. Ini pedas teman-teman, sepertinya warna merah. Kita lihat. Wah, enak nih teman-teman.
Cup cup wow wow. Apalagi nih yang mau kita buka? Bongkar bongkar, bongkar bongkar. Ini. Hello panda, coklat krim yang enak. Biskuitnya lezat. Ada rasa stroberi. Seperti ini teman-teman, isi Hello Panda. Di dalamnya ada coklat lumer. Apalagi? Wah, ini Yupi. Yupi warna-warni teman-teman. Ada warna merah, kuning, hijau, orange, biru. Yang mana lagi teman-teman yang mau kita cari-cari, kita buka-buka, kita yang mana teman-teman? Coba dong kasih tahu. Ini kurasa mini. Oke, kita buka. Wah, ini berbentuk bantal. Ini Astor bantal ya teman-teman, biasanya kita sebut ya. Astor bantal. Ini enak teman-teman. Ada rasa coklat. Wah, banyak nih jajanan. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya.